Radhe Radhe Govinda Govinda Radhe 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 Govinda Govinda Radhe. Text 27. シュリーマグバーガタム第10編3章27節からです。Martryoho mrityu vyal bhitah palayan lokan sarabhan nirbhayam nadhya gachat tvat padam bhajam prapya yadrikshayadhyah suhasta shete mrityurasmad payeti. No one in this material world has become free from the four principles. で、誰も、この物質世界における4つのことから自由になる人はいません。Birth, death, old age, and disease. それは誕生、死ぬこと、年を取ること、病気です。Even by fleeing to various planets. 他の様々な惑星に行っても同じこと。But now that you have appeared, my Lord, しかし、今、あなたは現れました。One question come. So now we are reading Bhagavad Gita 10th chapter 3, verse 27. and this is the prayer of Devaki, Mother Devaki. で、母デーバキーの祈りが続いています。But I just read, she is saying to Sri Bhagavan. で、これは、シリマド、バガバーンに対しての祈りです。My Lord, お主よ。death is fleeing in fear of you. で、死というのは、あなたを知らないので恐れるのです。And the living entities having obtained shelter at your lotus feet. そしてあなたの蓮華の御足に保護を求めることを達した生命体は by your mercy are sleeping in full mental peace. あなたの蓮華の御足に達した生命体は心からの平安であなたのもとで安らかに眠るのです。Purport. 解説。There are different categories of living entities. さまざまな生命体の種類があります。But everyone is afraid of death. しかしすべての生命体が死を恐れています。The highest aim of the karmis is to be promoted to the higher heavenly planets. しかし、カルミーたちの最も高い目的というのは、高い段階の天界の惑星に達することなのです。Where the duration of life is very long. 天界の惑星では寿命が長いのです。As stated in Bhagavad Gita, chapter 8, shloka number 17. バガバットギーターの8章17節にはこのように述べられている。Sahars yuga prayantam aharyad brahmano viduh. One day of Brahma equals 1000 yugas. ブラフマーの一日は1000のユガと同じである。And each yuga consists of 43 lakh years. そして一つのユガ、時代というのは、地上でいうところの430万年に値する。Similarly, 同様に、Brahma has a night of 1000 times 43 lakh years. ブラフマーというのは、1000日の夜を430年かけただけの日数を持つ。In this way, このように、we may calculate Brahma's month and year.
ブラフマーの年月で私たちは計算をすることができるかもしれない。But even Brahma, who lives for millions and millions of years, Dri Prardhan Kala, also must die. しかしブラフマーというのは何百万もの間の寿命を持つ、大変に長い間の寿命を持つものの必ず死ぬ。According to Vedic Shastra, ベーダ経典によれば、the inhabitants of the higher planetary system live for 10,000 years. 高い段階の惑星に住む生命体というのは1万年の寿命があると言われる。And just as Brahma's day calculated to equal 43 10 times billions of our years, まさにブラフマーの1日というのが43億年、私たちの地上の時間で考えたときに同じであるように、one day in the higher planetary systems equal 6 of our months. 高い惑星の段階においては、地上でいう私たちでいうところの6ヶ月と1日が同じである。Karmis, therefore, try for promotion to the higher planetary systems. だからカルミーたちはより高い段階の惑星に行こうとするのである。But this cannot free them from death. しかしそれは死から自由になれるということではない。In this material world, この物質界においては、everyone from Brahma to the insignificant ant must die. バラフマーから取るに足らないアリに至るまで全てのものが必ず死ぬ。Therefore, ゆえに、this world is called Martya Loka. この世界はマルチャローカと呼ばれる。As Krishna says in Bhagavad Gita, Abrahma Bhavanal Laka, Abrahma Bhavanal Loka Punar Avartino Arjuna. As long as one is within this material world, either on Brahmaloka or any other loka, within this universe, one must undergo the Kal Chakra of one life after another. クリシュナはバガバットギータの8の16でこのように言っている。この物質界に属する限り、それがブラフマローカという高い惑星であれ、他の段階の惑星であれ、この宇宙に属する限り、必ず生命体は輪廻転生を繰り返すカーラチャクラの中に入る。This Karma Siddhant, as much while reading, it came in my mind. This I am sharing with you. で、このカルマシダンタについて今浮かんだことがあるのでシェアします。Then in this our material world, この物質界において、many intelligent people, たくさんの知性のある人が、they reach to the highest post. 高い段階の地位を望む。Some are satisfied, ある人は満足し、and some they say, no, I want to go more high. 高い地位についたとしてももっと高い地位を望む人もいる。I want to go more high. もっと上に行きたい。This job is not enough for me. この仕事では私には満足させない。Means どういうことか。inside them, 内側では they have a very strong desire to reach on the highest one place in the government job or any company job. They want to become boss, and more than the boss if something is there. Means their karmi mind is very strong. They want to reach here, there. If some places more high, they want to go. And for this, they labor hard. ですので、例えば会社であれ、政治であれ、人々というのはより高い段階に行きたいと。これがカルミーなのである。もっと行きたいと。Yes. But you see here, でもここで今見ていただいた通り、the short
span of the life here on the earth like 100 years, 地上での human life. 私たちの人間の寿命というのは100年しかない。 And there, the Brahma life. でもブラフマンの人生を見てください。 So the life of Brahma is also calculated as karmi. ですからブラフマンの寿命でもカルミのように計算できるのです。 What does it mean? どういうことか。 That this type of desire can make us to reach the post of Brahma. 私たちがこの地上でより高い地位を望むと、最終的にどこに行くか、ブラフマンが最終的な頂点となる。 And then we can understand 何がわかりますか？ how long is the life. どれだけ人生の寿命が長いかということがわかる。 It is real. One day of Brahma is equal 1000 yugas. ブラフマンの一日というのは1000のユガに値すると今言われた。 Good post. ですごくいい立場です。 No retirement. 退職は来ません。 So this desire to reach high and high to achieve. より高いところに行きたいという望みはどういうことになるか。 So you will get a very good job at the post of Brahma. ブラフマーというような高い地位、職域を得るかもしれないが、 You have to wait long retirement. リタイアするまでに長い間待たなきゃいけないということです。Very long retirement, very hard job. そう、退職を迎えるまでに大変な仕事が長く続くということですよ。 This is a message for intelligent people. To become intelligent, I am not saying to become intelligent is bad. No, I have no any insight. But this marathon, this race, this competition, で、これが知性があるかどうかということは私には言えないですけれども、でも競争のマラソンが続くということは we 言えます、 should ね。 remember, 思い出してください。 can bring at the post of Brahma. ブラフマーのポストというのがどういうものなのでしょ Yeah. And yugas there. う。もう何千ものヨガが待ってます。All arrangement you have to do. Brahma is what? Creating, busy in creation. す No bhajan. べての時間なんかブラフマーにないです。 So this becomes, in our material world, the desire of to reaching very high desire can bring, possibly, this is I'm always saying, I'm not a very high elevated person, my small mind, after reading all this I wanted to share, and I shared with you. ですから、この世界の中で高い地位を望んだ結果、どうなるかということを私はいつも心の中に留めています。私には知性があるかどうかとは言い切れません。小さな頭ではありますけれども、高い地位を求めた結果、どのようになるかということはこのように思っています。And finally, そして、we have to leave this place also. で、私たちはこの場所を去らなければいけない時も来ます。This is the absolute it's definite. In the span of 100 years on this material planet here on the earth, we have to leave. That's why our earth is called Martyaloka. Here, you see, the nature of this planet where we are is like decaying. で、私たちが今ここにいる地上というのもいつか去らなければいけない。Food you cook today, you cannot keep it longer. で、例えば料理をしたものも長い間保ち続けることはできませんね。The dead body, you live like this. 死んだ体をほっといたらどうなるか。And many times you saw that in your kitchen you are keeping many things long time. When you open, you see the many bugs are there. で、キッチンに作りかけのもの、食べ残しのものを置いといたら虫だらけになる。This is not useful anymore. もう使えないということです。So here on this planet, things are like it's going rotting. この物質界におけるものは腐るのです。Water you cannot keep long time. 水も長く取っておけない。Also some bacteria, also some you can see something is there after a long time. 長い置いと In food, the fungus come on the top of the food. The milk, you see. Yeah. Thank you. 長い間置いとくと水にはバクテリアが浮かぶし、また食べ物の表面にはどういうことが起こるか。So long time you cannot keep anything. It will rotten. 長い間物は保てない、腐ると。Just this mean I to say this nature of this planet. That's why this is called Martyaloka. で、この性質をマッティアローカと言います。
a thing formed, created, or made will finish one day. どんな創造物も一日にして終わる傾向があるということです。But if, しかしもし、sorry, it's correct, I think. but if one returns to the supreme personality of Godhead, yad gatva na nivartante. しかし、至上主のもとに戻るのであれば、One need not re-enter the limits of time. 再び寿命の中に戻る必要はありません。We are bounded with time. 私たちは時に束縛されています。After coming in the womb of the mother, there is a certain time that when we will come out. で、家に戻って、で、また一定の時間が来たら家から出なきゃいけない。And then the 4 terms of the life: infant, teenager, youth, and old. で、子供の時代、青年期があり、大人の時代があり、そして老年期があります。So it means it's all under the limit of timing. すべて時には限界があるということです。It is said here that if we take the shelter of lotus feet of Srimati Radhika, 私たちがシュリマティラビカの蓮華の御足に保護を求めたならば、after becoming dasi, ダーシになった後に保護を we 求 no めたら need to wait for time. 時を待つ必要はありません。We will not have any fear 恐れを持つ必要がないし、 of timing. タイミングを考える必要もない。Therefore, ゆえに、devotees who have taken shelter of the lotus feet of the Supreme Lord 至上主の蓮華の御足に保護を求めた献身者は、can sleep very peacefully 非常に心安らかに眠ることができる。with this assurance from the Supreme Personality of Godhead. 人格を持つ至上主の保護のもとだ。Here the word came assurance. で、ここで保護という言葉が出ました。Supreme Personality of Godhead is assuring. 至上主が保護をしてくれるのです。Why he need? なぜでしょう。 Because we belong to him. 私たちは彼女のものだからです。He has unlimited love for us. 私たちに無限の愛をくれます。So he cannot live without us. 彼は私たちから離れられないんです。So we have to make ourselves, our mind or our heart also like that. 私たち自身が私たちのハートを We そのようにする。also cannot live without you. 私たちもあなたから離れることができないんです。He is assurance. 彼が私たちを保護してい He る。 no need. He is aptakam. He is satisfied. で、彼は満足している人でカルマがないんです。 But he is our only well-wisher. でも彼が私たちの唯一の保護者です。 He wants で、 us back. 彼は私たちに戻ってきてほしいんです。 Radharani wants us back. ラーダラーニーが私たちに戻ってきてほしいと思ってる。Radharani wants to make more strong our memory. ラーダラーニーが私たちの記憶をより強くさせてくれます。 That's why だから、 time to time, 時に応じて、 they are sending Mahapurusha マハープルシャを私たちに送るんです。 with their words. その言葉として。 We understand. 言葉を通じて私たちは理解します。We can revive our memory. そうすると自分の記憶が蘇ってくる。Who we are, 私たちが何 what 者 we で need to do, 何をすべきなのか。 really what we need to do. 本当にするべきことは何か。 Not only this, what we are doing right now. 今私たちがしている世俗的なことだけじゃなくて。 For the existence in material world, something is definitely very necessary. この物質世界における存在でするべきこと、時には本当に必要のないこともあります。 But でも、 our memory 私たちの記憶において、 should not be weaker. それは、弱めてはいけません。 This should be in our mind, 常に覚えておくべきことがあります。 who we are. 自分が何者なのかということです。
One time he said everything, all Siddhanta, he said, I'm yours. で、すべてのシダンタが言います。一度でも私はあなたのものと言った。Radharani already said, I am yours. ラダラーニもすでに私はあなたのものよと。What is the meaning? Only she is saying. なぜこういうことを言うのか。We have to also say. で、彼女も言っている。そして私たちも言っているということなんです。Yes, Swamini, I am yours. そうです、スワミに。私はあなたのものです。So when our memory will be strong, then we will able to say this. でも私たちの記憶が確かなものになったときに、私たちも心の底からそれが言えるんです。As confirmed in Bhagavad Gita, バガバッタギータの結論にこうあります。Chapter 4, Shloka number 9. 4の9節。Tyaktva deham punar janma naiti. After giving up the present body, この体を手放した後、a devotee who has understood Krishna as he is need not return to this material world. クリシュナをあるがままのクリシュナとして理解をした献身者はこの世界に戻ってくる必要がない。The constitutional position for the living entity 生命体の本来の立場は is eternity. 永遠性です。Na hanyate hanyamane sarire nitya sasvato yam. Every living entity is eternal. すべての生命体が永遠です。But しかし、because of having fallen into this material world, この物質界に落ちてしまったために、one wanders within the universe 宇宙中をさまようのです。again and again because of forgetting. 忘れてしまっているがためにそれを繰り返すんです。In this universe means この世界というのはどういうことか。in different body. この宇宙の中 Because の we are different living entities. さまざまな生命体、さまざまな体を繰り返す。Not only human. 人間だけではない。Continually changing from one body to another. このように次から次へとさまざまな体を変えるのです。Chaitanya Mahaprabhu says, チャイタニャマハプラブは言います。Brahmanda Brahmite Kona Bhagyavan Jiva Guru Krishna Prasade Paya Bhakti Lata Bija. This is from Chaitanya Charitamrita, 19th chapter, 151, sloka number. これはチャイタニャチャリタムリタマッタリーラの19章151節からです。Everyone is wandering up and down within this universe. すべての生命体がこの宇宙の中で上や下を行ったり来たりさまよう。But one who is sufficiently fortunate 本当に満足をして幸運な人というのは comes in contact with Krishna consciousness このクリシュナの意識にコンタクトすることができます。by the mercy of the spiritual master 精神の師、グルの慈悲によって and takes to the path of devotional service. 愛情奉仕の道を選ぶことによってできます。So we are sufficiently fortunate. で、私たちは本当に幸運です。The word used over here, one who is sufficiently fortunate. で、ここで今、この言葉、心の底から満足するということが言われました。Fortunate in the sense 幸運とはどういうことか。we got this a little bit Swikriti at least. で、最低限ほんの少しのスクリティが必要です。That we are connected with a bona fide personality like Gurudev Sadhu Maharaj. グルデーブ・サドゥ・マハラージのような、正当な人とつながることができるからです。Then そして one is assured of eternal life. で、この生命が永遠であるということを確信した人は with no fear of death. 死の恐れがありません。When Krishna appears, クリシュナが現れたときに everyone is freed from fear of death. すべての人が死の恐れから解放されます。Krishna appears means クリシュ as ナ soon が as we take the shelter of our Guru, クリシュナが現れるとはどういうことか、グルの保護を求めているということです。Krishna appears.
それがクリシュナが現れるということです。And from that day, we are free from the fear of death. その保護を求めた日から私たちは死の恐れから解放されています。Yet, Devaki felt, しかしここでデーバキーは感じています。we are still afraid of Kamsa. 私たちはまだカムサを恐れています。Although しかし、you have appeared as our son. あなたが私の子供として現れました。She was more or less bewildered as to why this should be so. 彼女は、多かれ少なかれ気持ちがまだ乱れている状態です。世界がこのように設定されているからです。And she appealed to the Lord ですから彼女は至上主にお願いをしています。to free her and Vasudeva from this fear. この恐れから彼女自身、そして夫のバスデーバを自由にしてくださいと。She was not fearful 彼女は完全に to 恐れなく、 be in this jail. 彼女が恐れているのは牢獄にいることではありません。She just want to get rid of this fear. ただ、この恐れから解放されたいということです。So first she wanted to kill this fear. じゃあまず最初に彼女がしたいことは何か、恐れをなくしたいということです。Kamsa will come and kill. カムサがもしかしたら来て殺すかもしれないという恐れです。In this connection, で、この関係性において、it may be noted で、このように言えるかもしれない。that the moon is one of the heavenly planets. 月というのは天界の惑星の一つです。From the Vedic literature, ベーダ経典によれば、we understand 私たちはこう理解できます。that one who goes to the moon receives a life with a duration of 10,000 years. もし月に行くことが達成できたのであれば、1万年の寿命が得られると。In which to enjoy the fruits of pious activities. その寿命の下で貴重な行いの果歩を楽しむことができる。If our so-called scientists are going to the moon, もし私たちのいわゆる科学者と呼ばれる人たちが月に行ったならば、why should they come back here? なんでその人たちはこの世界に戻ってこなきゃいけないんですか？ We must conclude without a doubt 私たちは疑いがない結論を持つ必要があります。that they have never gone to the moon. 彼らは月に行ってないんじゃないかと。To go to the moon, 月に行くために one must have the qualification of pious activities. 月に行くためには貴重な活動のたくさんの恩恵を持つ必要があります。Then one may go there and live. そうすればそこに行って住むことができるかもしれないんです。If one has gone to the moon, 誰かがもし月に行ったならば、 why should he return to this planet なんでこの世界に戻ってこなければいけないんですか？ where life is of a very short duration? この惑星では寿命がこんなに短いの。On the moon, 10,000 years. そう、月では1万年の寿命があります。 On the earth, only 80, 90, 100. Last 100. 地球ではたっ Very た fortunate, 125 also possible. So, maybe so we are continue verse 28ですか？ My Lord, 至上主よ。 because you dispel all the fear of your devotees, あなたの献身者の恐れをすべて消すと言われ I ている。 request you だからあなたにお願いがあります。 to save us and give us protection from the terrible fear of Kamsa. どうか私たちを助け、そしてカムサの恐ろしい恐れから私たちを守ってください。 Your form as Vishnu, あなたはビシュヌの姿をしている。 the supreme personality of Godhead, 人格を持った至上主である。 is appreciated by yogis in meditation. 瞑想の中でヨーギーたちから称賛されている。 Please make this form invisible ですからどうかその姿を見えないようにしてください。 to those
who see with material eyes. 物質的な目を持っている人からは Purport. 解説です。The word dhyana dhisnyam is significant in this verse. でこの説において、ギャーナ・ディシュニャン、 Dhisnyam. ギャーナ・ディシュニャンという言葉が特に使われています。Because the form of Lord Vishnu is meditated うん、 upon by yogis. なぜならばディアーナですね。ヨギーたちによってその姿が瞑想されているのがビシュヌの姿だからということです。Dhyana vastita tad gatena manasa pashyanti yam yoginaha. Devaki requested the Lord デーバキーが、至上主にお願いをしました。 who had appeared as Vishnu 至上主はビシュヌの姿として現れました。 to conceal that form. で、そのような姿を表したのです。 For she wanted to see the Lord as an ordinary child. ですから彼女は普通の子供として至上主を見たかった。 Here this is the lakshana, quality of devotee. で、これが、デボーティーの質です。 His hardly accept opulence. で、本当の献身者というのは、神の富 So を Vishnu, 受け入れることができない。so in front of Devaki, だからデーバキーの前では Vishnu appeared in opulence form. ビシュヌが絢爛な富の姿で現れる。 But because the Devaki heart is a devotee heart, でもデーバキーの心は献身者の心ですから、 she want even Lord as an ordinary child. 至上主でも普通の子供として見たかった。 Like a child 普通の子供のように。 appreciated by persons who have material eyes. 物質的な持っている人からも可愛いねと言われる子供でいてほしかった。 Devaki wanted to see デーバキーは見たかったのです。 whether the supreme personality of Godhead had factually appeared or she was dreaming the Vishnu form. で、デーバキーが見たかったのは、人格を持った至上主の姿であれ、夢に見たビシュヌの姿であれ、いずれでも見たかったのです。 Means as she prayed for to come in an ordinary child, she wanted to see really God came or not. で If this Chaturbhuj, yeah. で、デーバキーはどういうことかというと、子供を望んだんですけれども、神のような子供が欲しかった。だから普通の子供であれ、神の姿であれ、神が来たということをまず分かりたかった。Because Vishnu had 4 arms. で、ビシュヌの象徴、4本の腕を持っているということです。Just, she was just looking that God appeared, Vishnu form. ですから彼女はその4本の腕を見たときに、ビシュヌが現れたとすぐに分かったんです。She just wanted to be clear. She wanted to be clear that really God came or just she's dreaming. で、彼女は故に本当に神が来たのか、それは今はただの夢なのかということを確認したかった。If Kamsa were to come, もしカムサが来たならば、she thought, と彼女は思った。upon seeing the Vishnu form, ビシュヌの姿を見たら、he would immediately kill the child. カムサはたちまちこの子供を殺すでしょ But if he saw a human child, う。しかし、もしカムサが普通のただの子供の姿を見たならば、he might reconsider. カムサはもしかしたら考え直すかもしれないと思ったわけです。Means if you see a baby with 4 arms, quickly he was able to understand that, oh, he's Vishnu. And quickly he will kill. But ordinary child, not possible for him to understand. ですから、デーバキはこう考えたんです。もしカムサが来て4本の腕の子供を見たら、ビシュヌだとすぐにわかるので、すぐにカムサが殺しにかかる。でも、普通の子供の姿をしていたら、カムサにはすぐにわからないので、もしかしたら考え直すかもしれないと。Devaki was afraid of Ugrasena Atmaja. デーバキはウグラセーナ・アートマージャを恐れていた。That is, she was afraid not of Ugrasena and his men. ということはどういうことかというと、ウグラセーナや、その人格を恐れていたわけではない。But of the son of Ugrasena. ウグラセーナの子供を恐れていたということである。Kamsa was the son of Ugrasena.
カムサはウグラセーナの子供です。So Devaki was not that much afraid of Ugrasena or the army of Ugrasena. ですから、ウグラセーナやその軍隊を、デーバキが恐れていたので She はな was く、 only afraid of Kamsa. ただカムサを恐れていたということです。Thus she requested the Lord 故に彼女は至上主にこう尋ねます。to dissipate that fear. 恐れを消してくださいと。एक 10 मिनट के बाद फोन करो. Since he is always ready to give protection で、彼はいつも保護をくれる人です。to his devotees, 献身者に保護をくれる人が至上主です。my Lord, 私の至上主よと she prayed, 彼女は祈ります。I request you あなたにお願いがあります。to save me from the cruel hands of the son of Ugrasena, Kamsa. どうかこのウガラセーナの息子カムサの気違いのような手から私を助けてくださいと。I am praying to your lordship あなたの至上性に保護を求めます。to please rescue me from this fearful condition どうかこの恐ろしい状況から私を助けてください。because you are always ready to give protection to your servitors. なぜならば、あなたはあなたに保護を求めた人に常に保護を与える準備があるからです。The Lord has confirmed 至上主はこのように結論付けます。this statement in the Bhagavad Gita by assuring Arjuna で、不安になっているアルジュナによってバガバートギーターでこのように、結論付けられました。You may declare to the world, my devotee shall never be vanquished. あなたはこの世界を消すことができる。けれども、私の献身者はここから消えることはない。While thus praying to the Lord for rescue, このように至上主に助けを祈っている間、Mother Devaki expressed her motherly affection. 母デーバキーは母親としての愛情も説明します。I understand 私は分かっています。that this transcendental form is generally perceived in meditation by the great sages. で、このような超越的なあなたの姿は一般的には偉大な聖者の瞑想によって得られるものです。But I am still afraid しかし私はそれでもなお恐れています。because as soon as Kamsa understands that you have appeared, なぜならばカムサがあなたが現れたと分かったらすぐに he might harm you. あなたを殺すでしょうか。So I request だから私はこう言います。that for the time being, you become invisible to our material eyes. ですからしばらくの間どうか私たちの物質的な目から見えないように姿を消してくれませんか。 In other words, 言い換えるならば she requested to the Lord to assume the form of an ordinary child. 彼女は普通の子供のようになってくださいと主にお願いをしています。My only cause of fear from my brother Kamsa is due to your appearance. 私の唯一の恐れというのは兄であるカムサによるもの。それはあなたが現れたことによって起こるものです。My Lord Madhusudana, 至上主マドゥスーダナよ。Kamsa may know that you are already born. カムサはもしかしてあなたがもうすでに生まれたことを知ってるかもしれない。Therefore, I request you to conceal this four-armed form of your lordship. ですからどうかあなたの四本腕の至上主としての姿を消してください。which holds the four symbols of Vishnu, それにはビシュヌの印というものが4つついている。namely conch shell, the disc, the club, and the lotus flower. ホラ貝、円盤、コンボ、レンゲのお花。
My dear Lord, 至上主よ。 at the end of the annihilation of the cosmic manifestation, すべての宇宙の存在が終わるときに、 you put the whole universe within your abdomen. あなたは全宇宙をあなたの腹の中にしまいます。 Still, by your unalloyed mercy, けれどもあなたの言われない慈悲により、 you have appeared in my womb. 私のお腹の中に現れてくださいました。 I am surprised 驚いています。 that you imitate the activities of ordinary human beings just to please your devotee. あなたの献身者を喜ばせるためだけに普通の人間のような振る舞いをしているからです。 Devaki was so afraid of Kamsa デーバキは非常にカムサを恐れている。 that she could not believe that Kamsa would be unable to kill Lord Vishnu. ですから、カムサは至上主ビシュヌを殺すことができないということを信じられずにいるのです。 who was personally present. これは個人的に思っていることです。 Out of motherly affection, そう、母親の愛情から、 therefore, she requested to the Supreme Personality of Godhead to disappear. 人格を持った至上主にどうか消えてくださいというお祈りをしています。 This mamatva of devotee で、これ to は their Istdev, デボーティーが母親の愛情を持った時 How much に人々に祈る。 mood is coming out in this all sentences. She Yeah. is praying to the Supreme Personality to Godhead to disappear. で、興味深いです。母親として至上主に消えてくださいと母親の愛情から言っているわけですから。 Although, because of the Lord's disappearance, 至上主が消えたからといって、 Kamsa would harass her more and more, カムサはもっともっとひどいことをするかもしれないのですが、 thinking that the child born of her was hidden somewhere. どこかにこの生まれたばかりの子供を隠そうと思って、 She did not want the transcendental child to be harassed and killed. この超越的な特別な子供が、殺されたり嫌な思いをさせたくないと思ったわけです。 Therefore, ゆえに、 she requested Lord Vishnu to disappear. 母デーバキーは主ビシュヌに消えてくださいという祈りをしました。 Later, 後に、 when harassed, それが行われたとき、 she would think of him within her mind. 心の中に彼のことを母デーバキーは留め続けることになります。 Text 29. 29節。 Janmate mayyaso papo ma vidyan madhusudana samudvije bhavaddetau kansadhamadhiradhihi. O Madhusudana, マドゥスーダナよ、 because of your appearance, あなたが現れたので、 I am becoming more and more anxious in fear of Kamsa. カムサへの恐れがもっともっと増しています。 Therefore, please arrange for that sinful Kamsa to be unable to understand that you have taken birth from my womb. ですからどうかこの罪深いカムサにあなたが私のお腹から現れたということをわからないようにアレンジしてください。 Devaki addressed 解説です。デーバキはこのように言っています。 the Supreme Personality of Godhead as Madhusudana. 人格を持った至上主のことをここでマドゥスーダナと呼びました。 She was aware that the Lord had killed many demons like Madhu. で、マドゥのようなたくさんの悪魔たちを殺したのが至上主であるということを意識しています。 who were hundreds and thousands of times more powerful than Kamsa. このマドゥという悪魔はカムサよりも何百枚何千枚も強力な悪魔です。 Yet, because of affection for the transcendental child, しかし、この超越的な子供への愛情から、 she believed that Kamsa could kill him. カムサが子供を殺すのではないかと信じているのです。 Instead of thinking of the unlimited power of the Lord, 至上主の無限の力を考える代わりに、
she thought of the Lord with affection, 至上主に愛情を持っています。 and therefore 故に、 she requested the transcendental child to disappear. 超越的な子供に消えてくださいと彼女はお願いをしました。Jai Jai Shri Radhe Radhe